belai rosam kurno sung manka oro chini borom gerang joyento sar da joyento darang ketikisa kaksambu kaklayo angbo kai ang tini o sipai jala district level li je logo kuthum pandang mani oro bobagran function mari sar o bobagran function mari o boro rok tamani bagoi tabuk sung tiprasa hinjale rok khapur jagoi tong eba tangloi final na abne kisa nong ini kutu semnon bobagran ni nahormuno hamsa khlaigai chini thinango hamnani janani chini naikol wai chini bebak taku bukuro naikol nani obono bobagran ni hansani nahar abangno belai khaksang tinoro bisramgons sibai jola district of phaigai ang simi khaksang thai kene chini entire tibrasa je tongai jotono khaksang thai tamin batabok chung gerera plan man khang khai chini no naikol nai kaham hamyasang naikol manai chini bebak paising naikol manai education medical health nini rang puisa sakri bakri bebak chini borong bang nang nai abangno khaksang wa bang jotono koidai media dekai haidi sing bobagran thansar o phainai gasa kupur kosom BJP gasa kupur kosom BJP tijagai nai toke phaigai bobagran je ringmani ko thansake phaigai walai suglai kri ke hamjak lai kri bisitei saglo hamjak tei jotono hamjak lagai thansake samung khlai lenai bobagran na hormo jotono ya presikang lainai sini greater development sing daktino mannai greater future ni bagi greater development nango obono jotono koibung busia tang di busia tang di hak upur ke hak atar ke adi jotono koinai joto phaibi jadi hamsa jate waisa hai noi orang ti salagi sini future no chung nai thok lai len bobagran bisintei hambai